Placard no nari do. Placard no nari. Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Manipur ni sino India government khe ma mwthaknai. Manipur ni sino 8 months, March ni simi je chini Manipur hasteo chini North East o je clash choli tongmani, Kuki tei Meitei bai. Aboni twi chini riyawi je babe chini aro Manipur o chini borok bai chini borok je clash nangwi a jamila no borok solution khainani kono borok step nukjakya. Tini jora 8 months kakha, tabuk phono chini Manipur hasteo Pradhan Mantri tabuk phono abo twi kono step nama nukjakya. Amo hai khe chini North East o je kono clash wngkha khe borok abono importance riya. Chini bisingo chwngno divide khainani, divide wng tongmani, chwng bulai toklai wng tongmani borok abono kono central government abono kono headache kwrwi. Abono chwng kha duwi chini pura North East o, North East National Organization sara satta rajyo o atta organization milwi joto jaga o no tini oboni twi justice hani Manipur no chwng peace and harmony ni abo demand khai central government no immediately step nana bagwi tini joto chwng thansa khaiwi ekoi time o chini o khaduma panda phunukjakha. Tini TSF oro North East Student Organization wngwi kaisa organization part obo chwng oro organize khaio. Obo hai khaino Naga student hoite Manipur student, AASU joto milwi tini Manipur ni solution, Manipur ni problem no solution tikhlaina bagwi central government thani chwng abo pressure rina bagwi tini o chini khadumani panda. Wngmani result o chwng tini 9 November joto North East ni states, joto states capital o obo North East wide NESO ni joto member organization bai tini o protest wngwi tongo. Joto jagao jani ja style o khlaio, obo sit-in demonstration ba rally abo hai joto jani ja jaga jani ja mantwi khlai laio. Obo o karone no khlaijago je North East ni Manipur ni state o thangnai 190 din ni bisi wngwi thangkha, tabuksak jora aro Kuki, Meitei borokni je war choli tongmani, India government abono jai khaiya wngwi tongo. India government jodi no naikha hwnkhe abono easily solve khlai mano, Meitei tai Kuki rokni issue no. Phiya ba India government borokni interest kwrwi, North East ni saka o borokni interest kwrwi. Aboni bagwi central government ni attention no draw khlainani bagwi chwng NESO ni wngwi chwng tini oro TSF Aguli o, oro Circuit House o chwng o central government ni attention draw khlainani bagwi chwng Manipur ni permanent peace ni bagwi chwng tini oro o movement khlai tongo. Acha, sir, bini sinimung khe Ang Upendra Debbarma, kwcham president TSF tai NESO ni advisor.